Lingmiji mate Penpo Arani pu hisap pen pini karcho amei. Mapla tar ba kala klingmi aphan yo. La pura kalilang pusene. Kalilang, kalilang, kalilang. Arbang muna. Hala bang ba. La la pula. Ta pangchoi le kaya. Pangchoi lo ke? Pangchoi lo. Ipak si choi na ampor ke, bida da da chok lo mate arve jang ampor si choi sai. Nang supin hai ikon ne. Hala don rap atum pusitame, pipine ning kangsam pine chipidunji ning hang atum an pusitame apor, chipidun apor la. Tangka poisa punon. Pinso aphan chipi pute pinso aphan pina, pinso aphan pi an, an ta suar lo aphan, hala meji pi aphan pina. Ason do pulote itum lin dokpo ta do. Avelo bo karchoji abang di. Karchoji atum dolang ma? Ketong abang hala arve aphan si matha nike.